Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah dan bunda, saya dari OK Solution ingin berbagi tips sederhana yang insya Allah bisa membantu untuk penanganan sehari-hari, terutama sebagai pertolongan pertama bagi anak-anak kita dalam menghadapi kendala-kendala yang paling sering dihadapi sehari-hari. Nah, metode ini sebetulnya diambil dari metode energi yang disampaikan dari Ibnu Sina. Jadi kami menyebutnya ini adalah metode Ibnu Sina karena memang konsep dasarnya berasal dari Ibnu Sina yang kemudian dikembangkan, dan saat ini metode ini sebetulnya sudah diterapkan di rumah sakit internasional. Di beberapa rumah sakit sudah menerapkan metode ini. Metode ini sangat sederhana dan ini saya ambil bagian-bagian penting yang sangat sering kita alami sehari-hari. Nah, kita berfokus saat ini adalah untuk masalah-masalah anak, terutama yang sering kita hadapi itu adalah pilek ya. Biasanya anak seringkali gejala sakit yang paling sering terjadi adalah pilek, flu, batuk, panas. Nah, ini 3 hal yang sering dialami oleh anak-anak dalam sehari-hari. Nah, ada tips yang sangat mudah yang bisa kita lakukan. Pertama, untuk anak pilek, yang pilek ngocor ya. Ngocor artinya flu-nya sampai ya ngocor ya. Nah, caranya mudah sekali. Alat yang diperlukan adalah ini. Masih ingat dengan barang ini? Ini mainan kita ketika kita masih kecil ya. Ini karet gelang, bisa didapat di tukang gorengan atau di tukang nasi goreng. Jadi ketika anak kita demam, ini pilek, flu, ini bisa jadi senjata kita. Jadi ketika anak flu atau bahkan mimisan ya, mimisan itu juga keluarnya ngocor. Nah, ketika anak mimisan dan ngocor, ini bisa kita pakai jadikan senjata. Yang kita gunakan adalah organ jari. Jari-jari, baik itu jari kanan maupun jari kiri ini sama. Mengapa? Karena ternyata di jari-jari kita ini terhubung dengan seluruh bagian tubuh kita. Ini saling terkorespondensi dengan bagian tubuh kita. Nah, ringkasnya, untuk jari jempol, baik kanan maupun kiri, jari jempol ini menggambarkan tubuh kita. Nah, di sini adalah bagian kepala di ujung, kemudian di sini ada mata, hidung, mulut, dan ini leher. Nah, ini secara fisik mudahnya ya, ini leher. Nah, ketika anak kita pilek ataupun flu ataupun mimisan, itu kan keluar lendir ataupun darah ya. Nah, maka untuk pertolongan pertama, gunakan karet gelang, ikatkan di bagian sini. Ini terkorespondensi dengan bagian hidung. Ikatkan karet gelang ini melingkar di jari anak. Ikatkan sampai kencang. Ya, nggak usah sampai kencang-kencang banget juga ya. Sampai secukupnya. Sudah terikat seperti ini. Diamkan beberapa waktu. Nah, ini insya Allah bisa langsung kita rasakan, bisa langsung dirasakan oleh anak, atau bahkan kita sendiri pun ketika kita mengalami flu, ini akan langsung terasa, hidung kita akan terasa lega, kemudian ngocornya akan berkurang, insya Allah ya, biiznillah. Nah, ini ikat seperti ini. Kalau memang tidak ada aktivitas lain, ditahan aja, nggak apa-apa, ditahan supaya ketika sudah mulai kaku, kita bisa lepaskan. Tapi kalau memang mau beraktivitas lain, ini bisa dilepaskan aja, biarkan, ditahan, tunggu sampai memang sudah terasa lelah lah ya jarinya, sampai membiru. Kemudian kita lepasnya pelan-pelan. Jadi dilepasnya pelan-pelan sambil ditahan. Lepaskan satu, lepaskan satu, lepaskan satu. Nanti kalau memang sudah, tapi masih ada ngocornya, lakukan diulang lagi. Begitu seterusnya. Sampai benar-benar terasa lapang. Insya Allah 1 kali pengikatan akan terasa lebih lapang, kemudian ngocornya berkurang. Nah, itu yang pertama, itu untuk kasus flu, kemudian kasus mimisan, intinya yang keluar dari hidung. Jadi daerah sini yang diikat karena di sini ini terkorespondensi dengan hidung. Nah, di sini jadi lipatan ini terkorespondensi dengan leher kita ya, leher. Kemudian berarti di atasnya leher adalah mulut, di atasnya sedikit dari mulut hidung, di sini mata. Nah, di bagian ujung ini ada kepala. Nah, itu kasus pertama untuk flu.
Baik, Ayah dan Bunda, kita lanjutkan untuk penanganan berikutnya. Penanganan masalah sehari-hari yang sering kita hadapi adalah anak seringkali panas. Dan itu sering membuat orang tua panik. Betul ya, Ayah dan Bunda sekalian? Nah, ketika anak panas, sebetulnya yang sering kali kita deteksi panas itu di bagian mana? Tentu bagian kepala ya. Ketika kita pegang jidatnya, oh kamu panas nak. Nah, dalam kondisi seperti itu biasanya ayah bunda panik, terutama bundanya nih. Nah, sekarang ayah dan bunda tak perlu panik ya. Kita insya Allah punya cara yang bisa dilakukan untuk penanganan cepatnya. Bukan dengan mencari obat. Jadi ingat bunda, jangan langsung mencari obat. Kenapa? Karena obat itu, obat-obatan kimia memang cepat memberikan dampak, tetapi ada efek samping yang tentu sudah ayah bunda pahami sekali. Tentunya sudah dipahami ya, bersama ada efek sampingnya terutama ketika dimakannya terlalu sering. Nah, ada senjata berikutnya yang ini sebetulnya, jadi ini kalau kita punya tinta khususnya, tinta khusus ini di sini tintanya sebetulnya yang kita manfaatkan adalah energi warnanya. Jadi warnanya yang kita manfaatkan. Nah, ketika anak panas, tentu diturunkan dengan cara mendinginkan. Nah, mendinginkannya dengan pewarnaan. Nah, pewarnaan ini yang dipakai adalah warna biru. Nah, ayah dan bunda bisa langsung mencari barang-barang yang bisa menghasilkan warna biru itu untuk penanganan sehari-hari. Tapi kita sudah menyiapkan tinta khusus. Di sini tinta ini tentunya aman, baik itu untuk anak ataupun buat orang dewasa, karena nanti yang akan diwarnai adalah daerah-daerah telapak tangan. Nah, tinta ini sudah kita formulasikan, selain aman juga ada komposisi khususnya yang itu juga memberikan efek relaksasi dan seterusnya, efek-efek lainnya yang itu semuanya alami dan aman. Nah, ketika panas yang dilakukan adalah dengan mendinginkan. Bagaimana cara mendinginkannya? Lagi-lagi semua terhubung dengan jari-jari kita, dengan telapak tangan dan jari-jari ini. Karena seluruh tubuh kita terkorespondensi dengan telapak tangan ini. Nah, bagian kepala itu terkorespondensi dengan ujung-ujung jari kita. Jadi ini adalah terkorespondensi dengan kepala ya. Maka ujung-ujung jari inilah yang kita dinginkan. Cara mendinginkannya bagaimana? Yang paling mudah pertama ketika tidak ada tinta ini, ketika ayah dan bunda belum memiliki tinta ini, maka yang dilakukan adalah rendam ujung-ujung jari ini dengan es batu yang diberi air. Jadi es batu dikeluarkan dari kulkas, kemudian diberi air sedikit supaya ada cairannya, kemudian rendam ujung-ujung jari. Nah, ini dengan intention kita tentunya ini adalah kita sedang mendinginkan bagian kepala. Jadi dinginkan, rendam selama 2 menit atau sampai memang terasa dingin, lalu angkat. Kemudian dijeda, nanti dinginkan lagi. Dan bisa dirasakan secara langsung panas anak insya Allah akan turun. Ini bisa ayah bunda coba dalam kondisi baik itu ya ketika mungkin anak-anak mungkin kita udah kadung panik, sudah dibawa ke rumah sakit anak-anak kita, nggak masalah, jadi cuman dengan es batu aja atau tidak ada resiko apa-apa ya, karena hanya ujung jarinya yang kita rendam. Dan ayah bunda bisa rasakan insya Allah panas anak akan turun. Dan itu tidak memakan waktu lama, dalam hitungan menit bisa dirasakan, bisa dievaluasi. Kalau masih kurang, setelah diangkat turunkan lagi, rendam lagi. Nah, itu tips yang kedua, dengan menggunakan es batu. Atau ketika ayah dan bunda memiliki tinta ini, ayah dan bunda bisa menggunakan warna biru. Warna birunya jadi dioleskan ke ujung-ujung jari, karena tadi ujung jari terkorespondensi dengan kepala, maka ujung jarinya diwarnai dengan tinta ini yang berwarna biru. Nah, seperti ini. Jadi ini kita sedang melakukan pendinginan, karena warna biru itu memberikan energi pendinginan. Nah, seperti ini ya ayah dan bunda sekalian, sangat gampang sekali dan bisa dilakukan sehari-hari. Jadi nggak perlu panik, nggak perlu langsung ke kotak P3K untuk ambil obat-obatan kimia. Jadi yang diambil di kotak P3K adalah tinta bioterapi. Cukup ambil tinta bioterapi, lalu ajak anak sambil bermain, sambil mengoles-oleskan ujung jarinya dengan warna biru ini. Pengobatan yang mengasyikkan
dan anak tidak perlu takut karena harus dipaksa minum obat. Oke. Nah, ayah dan bunda, masalah yang sering juga kita hadapi sehari-hari, yang sering dialami oleh anak adalah masalah batuk. Jadi selain pilek, flu, kemudian panas yang kadang bikin bundanya panik, batuk. Nah, batuk ini biasanya ikutan dari flu. Nah, ketika anak batuk, apa yang sebetulnya terjadi? Sebetulnya yang terjadi adalah di tenggorokan anak memang terjadi ada sesuatu yang membuat harus dikeluarkan. Mengapa? Karena memang batuk itu adalah reaksi tubuh untuk melawan apa yang memang ada di tenggorokan. Nah, oleh karena itu, dan biasanya yang terasa panas ya di tenggorokan, yang terasa di tenggorokan itu panas dan di saluran pernafasan. Nah, itu adanya di daerah leher. Maka cara mudah untuk melakukan pendinginan. Yang didinginkan di daerah leher, karena di daerah leher ini ada tenggorokan dan bokong juga ya. Nah, jadi di daerah lehernya yang kita dinginkan. Mendinginkannya bagaimana? Yang kita lakukan lagi-lagi dengan menggunakan senjata di telapak tangan kita, di jari-jari, baik itu tangan kanan maupun tangan kiri sama. Nah, ayah dan bunda bisa menggunakan tinta bioterapi ini. Gunakan tinta bioterapi, kemudian oleskan di bagian leher. Di mana lehernya? Bukan leher yang di sini ya. Jadi yang diwarnai adalah yang terkorespondensi dengan daerah leher. Nah, daerah leher itu terkorespondensi dengan lipatan pada jari jempol. Nah, ini terhubung secara langsung dengan daerah leher. Jadi ketika kita mendinginkan di daerah leher yang ada di telapak tangan kita, maka ini sekaligus juga mendinginkan di leher. Bisa langsung dirasakan, insya Allah dalam hitungan menit akan terasa lehernya lebih dingin, lebih lapang, dan yang ketika radang ya, biasanya radang bahkan ataupun kalau ikutan dari flu, demam, itu panas di lehernya akan terasa lapang, dingin. Nah, ini boleh dilakukan sehari-hari. Ini sebagai penanganan kita sehari-hari ketika menemukan anak dalam kondisi batuk. Bahkan buat kita sendiri yang dewasa. Oke, ayah dan bunda sekalian, hindari obat-obatan kimia sebisa mungkin. Jaga kesehatan anak-anak kita dengan yang alami dan aman buat kehidupan masa depannya yang lebih panjang.